ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькун иворъёсын. Туннэ ӵукна 8 часысен шаерын сиренаос вузозы. Улӥсьёсты куро шуэрсконо ӧвӧл, со чаклам радлыкъя ортчытӥськись эскерон. Кышкытлыко учыръёс дыръя кутӥськись сӧзнэтэз чаклан кыстӥськоз 10 часозь. Удмуртиын улӥсьёс рекреационной нимаськись интыосын сурез сюкась пластик зэньлыкъёсы поныса юыны амал шедьтӥллям. Со сярысь ивортӥз МВД-ысь югдурез утёнъя управленилэн кивалтӥсез. Олег Опаринлэн верамезъя, кат улонэ пыӵаны кутскем дырысен урамъёстӥ ветлӥсьёс лушкем юыны кутскизы. Но пӧртэм кескич амалъёс кутӥсьёсты но полицейскийёс палэнтӥ уг ортчо. Котькудӥз ик шараям мурт административной кыл кутон улэ кыскемын. Олег Опарин пусйиз, рекреационной зонаос кылдэм дырысен оглом югдур трослы умой воштӥськиз пала. Отын йыртэман учыръёс берло дыре ӧз пумиськылэ ини. 1-тӥ инвожоысен тамак кысконлы пумит кат улонэ пыӵаны кутскиз. Тодады вайытомы, табере трос калыко интыосын, дугдылонниосын, больницаосын, вокзалъёсын но дышетскон юртъёсын кыскыны уг ни яра. Быдэсъясько-а катэз Дэри ёросын но ма малпало со сярысь улӥсьёс, тодэ Надежда Николаева. Черкогуртын Алина Игнатьевалэн но солэн Слава пиезлэн яратоно интызы — шудон площадка. Пичи пияш туж яратэ лэйканы, шудон гурезьёсысь нискыланы, луоын бугыръяськыны. Ӵапак отысь ӵемысь тамак пумъёсты адӟыны луэ. Соин ик кат сярысь кылэмез бере Алина капчияк шокчиз. Мон туж шумпотӥсько тамак уз ни кыскы шуыса площадкаосын, малы ке шуоно тани пичи нылпиос шудыкузы музъем вылэ но лэзисько, музъемысь ваньзэ мед тыро, тросэз со тамак пум луэ. Нош али чылкытгес но луоз ни, чакласьёсыз но луозы ни дыр шуыса шумпотӥсько. Чылкытгес луоз Дэри ёрос эмъяськонни котырын но. Отысь ужасьёс кат кутэм бере ик асьсэос кыскон инты лэсьтыны малпазы. Больницаез но кысконэз одӥг радэ пуктыны уг ке но яра, ӝожтӥсько эмчиос, эмъяськонниын трос кыскисьёс. Против поликлиники мы сделали два места для курения. Значит, там поставили урны, скамейки хорошие, вот, вдали от здания, чтоб никому это не мешать. Вот. А для стационара решили здесь обустроить курилку. Нош Дэри муниципал кылдытэтын ужасьёслы нимысьтыз кыскон инты лэсьтыны кулэ уз луы. Администрациын ужасьёс пӧлысь нокин но уг кыскы. Со одӥг ласянь Николай Горловлэн тыршемезъя. Уже кутон азьын со тамаклэсь куштӥськыны дэмла. Кат пумысен аслаз малпанэз но вань. Мон малпасько, кат кутыны со ӝыны уж сяна ӧвӧл. Сое быдэстыны кулэ ай. Соин ик малпасько, со кат ужалоз-а, уз-а. Уг оскиськы, пока калык ачиз ӧз малпаськы со сярысь. Ми лэсьтыны турттӥськомы, лэсьтӥськомы и азьланяз но турттӥськомы. Шутэтскон инты лэсьтыны, спортэн вырыны, но тамак кыскисьёслы ми одӥг копейка но уксё быдтэме уг поты. Мед куштозы но, всё. Оглом адямиослэн чакламзыя, кат улонэ пыӵаны кутскем бере сокем трос воштӥськонъёс ӧвӧл на. Кыскисьёс дышем интыязы ик люкаськыло. Валантэм соиз но, кин катэз быдэсъян понна кыл кутоз. Соин ик азьланяз тамак кысконэз алонлы сӥзем ужкагаз бордын али рос-прос ужало на. Тодмо ини одӥгез: трос калыко интыын кыскем понна штрафъёс. Соос 1000–1500 манет луозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсьёс пластикез кутонлэсь куштӥськонъя акцие пыриськозы. Сыӵе арня ялэмын вал быдэс дуннеын. 16-тӥ инвожоозь отчы пыриськисьёс пластиклэсь лэсьтэм вузъёсты уз басьтэлэ, но со вакытэ ик соослы кутыны яра азьвыл басьтэмъёссэ сыӵе арбериосты. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — инкуазез пластикен кырсьомытонлэсь утён. Таӵе арня кыкетӥ арзэ радъяське ини. Россиын таӵе акция туэ нырысьсэ ортчоз. Туннэ школаез йылпумъясьёс географияя но литературая тодметъёсъя ЕГЭ сётозы. Экзаменъёсъя баллъёс тодмо луозы 24-тӥ инвожое. Кин ке соглас ӧз луы отметкаеныз, солы сётэмын луоз кык нунал нимысьтыз комиссие вазиськыны. Али отысь ӧнерчиос ужало ӟуч кылъя, информатикая, биологияя но историяя сётэм куронъёсын, заявлениосын. Элькун кивалтэт йӧскалык праздникъёсты радъян сярысь пуктэтэз юнматӥз. Инвожо толэзьлэн пумаз сяме пыӵам элькун шулдыръяськонъёс ортчозы. Поръёслэн Семык праздниксы луоз Грах ёросысь Йырыска гуртын 23-тӥ инвожое. Бигеръёслэн Сабантуйзы Ижкарысь Киров нимо паркын 30-тӥ инвожое. Нош удмуртъёслэн Герберзы Алнаш ёросын 29-тӥ инвожое. Кутэмын решение, что Лудорвайысь кошкиськом шуыса. Одно ик мон малпасько, ортчытоно Герберез ёросъёсын. И вот туэ Гербер ортчоз Алнаш ёросын. Верано, что туннэ кутэмын ини распоряжение, лэземын кӧня ке уксё, но со тырмыт ӧвӧл, но малпасько, всё равно Гербер ортчоз, туж умой лэсьтэмын программа. Нош программа тунсыко луыны кулэ. Батыръёс куспын нюръяськон, кусоен турнан, бадӟым хоровод, вал вылын ворттылон, удмурт эктонъёс но кырӟанъёс. Ваньзэ тае адӟыны но кылзыны луоз Гербер элькун праздникын. Кызьы дасясько алнашъёс кунооссэс пумитаны, тодӥз Вероника Ваулина. Алнашысь киужъя мастерскойын уж пӧзе. Та арня куспын уно скамьяос лэсьтоно. Празднике сюрслэсь трос куноос вуыны кулэ. 20 ар куб уже использовать карим ни. 20 куб? Ну, трос материал кошке, конечно, со быдӟа шулдыръяськон, элькун шулдыръяськонлы чебер, умой возьматэм потэ быдэс элькунлы. Умой праздник мед ортчоз шуыса. Одӥгез дась ужъёс пӧлысь луэ ӵапак та пулэсь лэсьтэм выж. Гербер праздникын та выж вылтӥ ортчозы сюрслэсь трос вуэм куноос. Ӵапак со ик огазеялоз Алнаш ёросэз но вуэм куноосты. Татын ӵушкон луоз, гозыен кыскыса, усе, вот, отчы вань. Нош таиз питранъёс, со Гербер праздникез усьтонын кутӥськоз. Усточиос ӵушконъёс бордын но ужало. Кибашлы нылкышноос соос вылэ яркыт суредъёс пукто. Нош таиз батыр, Гербер праздниклэн валтӥсь пусэз. Со юнме быръемын ӧвӧл. Угось вашкала мадёсъя Алнаш батыр алангасаръёсын ожмаськиз, музъемез утиз. Солы сӥзьыса ик ёрослы ним но понӥзы. Та батыръёсты куноослы кузьмалозы. Ваньмыз та пулэсь лэсьтэмын, мар борды собере дӥсяно, собере уже басмалэсь лэсьтӥське мукет детальёсыз, дӥськут детальёсыз но, ымнырзэ мукет кибашлымы лэсьтэ, дӥськутсэ одӥгез вуре, в общем, конвейер шуыны луоз. Герберын ужалозы пӧртэм азбаръёс. Котькудӥз лыктэм мурт быгатоз ассэ эскерыны кужымзэ, визьзэ, быгатонлыксэ. Кузьымъёс но туэ аспӧртэмесь. Улэп кузьымъёс луозы, со ик ыж, кин ке но кроликъёс луозы, ведь малпаськом, чорыг отын, мар ке но атасъёс, морт курегъёс. Кӧня ке арзэ Герберез Лудорвайын ортчытэм бере, куно пумитан йылол выльысь берытскиз ёросъёсы. Алнашъёс шумпото, соос бордысен кутскизы, соослы вис бере сётэм нырысетӥез луонлык Гербере вань калыкез ӧтьыны, куноятыны, паймытыны. Нош вуоноез бусы ужъёслэн йылпумъяськемезлы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Яр ёросын. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Пумиськытозь.